La Sèvre niortaise est un important fleuve côtier, riche d'une grande diversité hydrologique. Elle draine un bassin sur près de 160 km jusqu'à l'océan Atlantique. Ses principaux affluents sont la Vendée, l'Autise, l'Aigré et le Chambon au nord, le Mignon et le Lambon au sud. Son bassin versant, soit le territoire dont elle récupère une partie des eaux de ruissellement et d'infiltration, s'étend sur deux régions, la région Pays de la Loire et la région Poitou-Charentes, ainsi que sur 4 départements, les Charentes-Maritimes, la Vendée, les Deux-Sèvres et le département de la Vienne. Ce qui constitue la principale singularité de ce bassin versant, c'est sans nul doute le marais Poitevin. Ce vaste territoire, abandonné par l'océan et comblé par les sédiments, concentre des paysages remarquables intimement liés à l'eau. On distingue deux types d'espaces, les marais desséchés, fruits de longs travaux de drainage et d'endiguement, et les marais mouillés, sillonnés par une multitude de canaux et inondés une partie de l'année. Site classé depuis 2003 et grand site de France depuis 2011, les marais mouillés, appelés aussi Venise verte, font la renommée de ce territoire. L'autre lieu emblématique lié à l'estuaire de la Sèvre niortaise, c'est la baie de l'Aiguillon, avec une richesse naturelle née de la rencontre entre les eaux douces et les eaux salées. Présalés, vasières, marais maritimes et élevage de moules sur bouchot forment là encore des paysages singuliers. Nous nous intéressons à la partie amont de la Sèvre, quasiment à ses sources, près de Sèvres et d'Exoudun. Là, la vallée forme comme une rigole dans les plateaux, parfois encaissée et méandreuse, et s'élargissant à d'autres endroits à la confluence de nombreux ruisseaux. Ce secteur est peut-être moins emblématique que le marais Poitevin ou la baie de l'Aiguillon, mais pourtant il leur est intimement lié par le parcours de l'eau et surtout par son histoire.